Gatpanapun pu, magrosaryo tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linas lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamigunam karing limang misterios ning lungkut. Ing mumunang misteryo ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya na ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus king asyas a batu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Virgen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon ing mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi king pepalakuan a anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu, ampon mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekyabutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Nobena kang San Lorenzo Ruiz. Talakad ta pu. Kalahitan mu at kalipi, San Lorenzo Ruiz a sugi, king kabanalan migwagi, ipanalangin mu kami. Ikang pialimbawanan mi, king matibe pamanalig mi, katapangan mu tatangalan, martir ning kasalpantayanan, martir ning kasalpantayanan, kalahitan mu at kalipi, San Lorenzo Ruiz a sugi, king kabanalan migwagi, ipanalangin mu kami. Gigkas mu libu man ing bie mu, iti ampangan king Ginu, mituntun sa king Dios ing bie mi, ing ligayang kapanayan mi, ing ligayang kapanayan mi, kalahitan mu at kalipi, San Lorenzo Ruiz a sugi, king kabanalan migwagi, ipanalangin mu kami. Kapatad, ban pakiramdaman na kata ning Ginu kaniting pake tang magamu-amu para karing kekatang pamangailangan at kayadwanan. At ba taya nga purian at apasalamatan ing kekatang patron, maglinis tang konsensya at pilubluban. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing mayupayang Ginu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king ligaya banua. Amen. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Siklaud ta pu. Pamuklat a panalangin. O kakamal-kamalan at kakatas-katasan a Dios, akilala mi sana ing grasyang binie mu kang San Lorenzo Ruiz, a mekatakman king parusa ning kamatayan alang-alang king kasalpantayanan. Kapamilatan ding keyang panalangin, paintulutan mung apibata mi mu naman ing sablang kasakitan, ban keta mika maragul keng kapanayan. O San Lorenzo Ruiz, ika ing minie karangalan king kekaming balayan. Meging uliran da ring sablang pengaring lalaki at ding pamilya. Meging saksi na kang Kristo king bie at king kamatayan. Lalapit mi la keka ring kekaming kayadwanan. Ban keta ding sabla ming pangimut at dapat, miyagpang la king lugud mi kang Kristong Ginu mi. King katahimikan, banggitan tala pu ring sarili tang kayadwanan. Aduan mi king pamagsiam a iti, ing alang anggang kapurian king Dios, at ing karangalan mu bilang martir nang Kristo at talapagluaru ring Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kayadwanan king kapitung aldo. O Ginung Dios, sinabi mung makapauna kekami karing amanu nang David a kekang propeta, O nu pin anti ulaga ing kamatayan da ring banal, makanyan pin ing king kamatayan da ring sabla mung santos. Tapat a talasuyu, ila ngan mipalamutian la king maputi nang estola ning kekang grasya. Ing pilak nang tali ning bie keti yatu mapatlud ya, ing espiritu magbalik ya king Ginung minie keya. O Dios, nu anti kaigit a pribilehiyu ing kamatayan ning kekang banal a martir, ing maulang kamatayan a sidya mu para kang San Lorenzo Ruiz. O mapamakalulung Ibpa, ipaintulut mung mie kami naman king anti kaniting bie, mitmung kabanalan, ban keta ikami man akamtan mi ing grasya ning masampat a kamatayan. Kanita, king oras ning kekeng kamatayan, ausan mu kami, O Ginu, at palapitan mu ke keka, ban kambe nang San Lorenzo, at ding sabla mung martires at santo, apurian da ka king kabilugan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamibule. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Lukluk tamu pu. Pamibule ibat king Ebanghelyo nang San Lucas. I Jesus sinabi na karela, Ninumang bisang tuki kanaku, isakwil na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Uling ninumang magnasang iligtas ne ing bie na, abating ne, dapot ninumang mibating king bie na king uli ku, akit ne iti. Kapamilatan dareting amanu, abalu tamu king ing tanda ning metung a tune nang talatuking Kristo, ya ing krus a pupusanan na aldo-aldo. Nung ing ninuman isakwil neng pusanan, o sumabi yang laban king pamagdala king krus a miyabe keya, mapupus ing pangatune nang Kristiano. Antimurin nung isakripisyu tamu ing bie alang angga para king kayatinan keti king yatu, tune ping mipahamak tamu. I San Lorenzo, binie ne kekatamu ing alimbawa ning pamamusan karing mangalati tang krus, king porma ning pangalibak, pangadukurak, o pangapakarine alang-alang kang Kristo. Dinaun na man ing bie na, ban akamtan na ing bie kaybat na niti. Manalangin tamu para king grasyang makatuki karing bakas na. Siklaud tamu. O uliran a Ibpa ning pibale-bale, mebie ka busal ning kasakitan, lingapan me ing kekeng pamilyang atyu king kagipitan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Tapat ka king kekang pamagsilbi king pisamban, kapamilatan ning kekang pamanupad karing katungkulan mu king Dios at karing kapara mung tau. Saupan mu kami naman sanang maging tapat king katungkulan mi karing kekeng pamilya at king lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging maula kang galame ning pisamban king parokya, saupan mu keng misasanmetung at makirake king obra king pisamban, at maging kasangkapan nang Kristo king pamanyapat kayapan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging matatag ka king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumu keka ing mate pa alang-alang keya. Saupan mu keng maging matapang nang sundalus Kristo, a alang takut mipasyag king Kristiano kami at maka-Dios. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O mayupayang Dios, nasa mung miligtas la ring sablang tau at miras king belwa ning kekang katutuan. Kambe ring kabilugan ming pusu at kaladua, pupurian da ka at panuanan uling tinas me karing kekang altar ing metung a maulang martir, i Lorenzo Ruiz, a ibat karing sarili ming bansa. Ipagkalub mu, ipanigapu mi keka, ing pakiramdaman mu ing aklis mi, at dinan katuparan ing kekeng kayadwanan, pauli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. San Lorenzo Ruiz, kekaming patulunan. King Dios mu kami ipamilatan. Nuan a Virgen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sabla, kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastol. Antimurin para king kapasalamatan da ring Parish Catechetical Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdo Villarino, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Rain J. Reyes, Justin De La Rosa, antimurin para king panyulung ning katesismo king mabilug a yatu. Para king birthday da ri Ria Dimalanta, king quick recovery nang Regine Elijah Wala, Jonas Pobadora, Raymundo Pamintuan, Jenny Targa Medina. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na ri Jose Junior king kayang death anniversary, Feliciana king kayang 9 days, Mirna king kayang 40 days, Leonor, Noli, Edwin, Leoncio, Milagros, Jaime Senior, Carmelita, Virginia, Florentino, Angelo, Virgilio, Jose Junior, Segundo, Javier. Iyabe tala naman pu king kekatamung panalangin ing kaladua ning kaparokya tamung minuna nang pepainawa king kapayapan, lalu na ri Fernando Mercado a kasalukuyang makaburul king Block 150, Lot 26, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, Barangay San Antonio. Dominador Nicdao a kasalukuyan mu namang makaburul keti king mortuary na ning parokya. Atyu tana pu ngeni king Biyernes, king ka-25 Domingo ning karaniwan a panaun. Antimong metung a familia, talakad tamu para king antipona. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu, ing kakung aklis keka sanang tingiran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king mumuna nang aldo ning kekatamung Triduum Mass, king kekatang patulunan at mumunang pagmaragul tamung banal keti Pilipinas, i San Lorenzo Ruiz. Yabe tala kaniting panalangin ding sablang katekista, ding karelang familia, at ding anak a mipagkatiwala karela, at ding gaganaganang tuturuanan da. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, masikan na ning kekang katuliran at maula ing pakalulu mu. Antabayanan mu ke sana king beyatan at kapagsubukan ning bie. Kambilan mu la ring kaisipan mi king balat kayu ning ketasan, at piblasan mu la ring kapagnasan mi king leguan ning katutuan. Saupan mu kemi kalalung matinding kamalayan karing malugud mung pamalak, ban lalung laus a lub mi lang adaun ding bie mi king kasuyuan keka at karing para ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Kohelet. Ating makatakdang panaun para king sablang bage. Ating oras ing sablang malalyari keti king yatu. Ating panaun ing mibait ka, at ating panaun ing mate ka. Ating panaun ing tanam ka, at ating panaun ing pupulan mu ing kekang tenam. Ating panaun ning pamakamate tau, at ating panaun ning pamanulu. Ating panaun ning pamanlasak, at ating panaun ning pamanalakad king melasak. Ating panaun ning pamangyak, at ating panaun a maili uli na ning tula. Ating panaun ning pamagpaldas, at ating panaun ning pamanerak. Ating panaun ning pamangalat batu, at ating panaun a tipunan lang pasibayu. Ating panaun ning pamangaul, at ating panaun ning pamamigil king pamangaul. Ating panaun na ning pamanintun, at ating panaun na ning pamamating. Ating panaun na ning pamanipun, at ating panaun na ning pamanugse. Ating panaun na ning pamangisi, at ating panaun na ning pamanulsi. Ating panaun na ning pamagtahimik, at ating panaun na ning pamagsalita. Ating panaun ning pamalsinta, at ating panaun na ning mimua ka. Ating panaun na ning pamakigera, at ating panaun na ning kapayapan. Nanu mo ing kekatamung pakinabang king sablang kekatamung daraptan? Balu ku ing bayat na ning papusan ning Dios kekatamu. Dininan na ngan ustung panaun ing sablang bage. Dininan na katamu panaun ban abalu tamu ing paintungul. Dapot, kapilan man, e na katamu dininan sapat a pamanalastas ban kekatamung antindian ing keyang daraptan, manibat na kanitang minunang panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat. Purian ye ing Ginu, ing kanakung kuta. Purian ye ing Ginu, ing kanakung kuta. Purian ye ing Ginu, ing kanakung kuta. Ya ing kanakung talapaglualu, ing kakung kambilan. Ya ing kakung panaligan, ing kakung talapagligtas. Ya ing kakung kalasag, ing kakung santungan. Purian ye ing Ginu, ing kanakung kuta. Ginu, nanu ya wari ing tau, ban keka yang pansingan, ing anak ning tau, ban keka yang lingapan? Ing taung mistula mung pangisnawa, ing keyang bie lilipas, mengaring aninu matatda. Purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulalan nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan kabang manalangin yang dili-dili i Jesus, lepitan da ring alagad. Ninu kanu aku agpang king sasabian da ring dakal a tau? Nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, sasabian da ring mapilan king ika kanu i Juan a Maminyag. Ding aliwa sasabian da king ika kanu i Elias. Ding aliwa naman sasabian da king sinubli yang mebie ing metung karing propeta at ning minunang panaun. O ikayu naman, nganang kinutang karela, para kekayu, ninu aku? Mekibat ya i Pedro, ika ing Kristo na ning Dios. Pekapanabilin nang Jesus king e ra sana panyabian iti kaninuman. Ngana pang tinuglung, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Isakwil da ring makatua da ring Judio, ring pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba, at paten de. dapot subli yang mie king katlung aldo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Maralas pu, pota pung mamiru ku kekayu, o kaya potang ausan ke ing sarili ku, wari pu agad ku sabian, ing paring mataba, ngaku ne pu. Ing tutu na pu niyan, megumpisa ya yan ken mung familia mi. Ima ku yang minunang minaus, potang maglutu ne ing manyaman, busitan de reng kapatad ku, "Aro, datang ya siguru ing paring mataba, manyaman ing pamangan," ngara. O kaya ning kayi naman, ating okasyun king bale, "Pota ala ya pa ing paring mataba," ngara. Potang damdaman da ne ing saken ku, ya na, depate reng pangunakan ampong kakaluguran, "Atsu ne, atsu ne ing paring mataba, dintang ne," ngara. O yan karin ya pu megumpisa yan, anya, pisan ne sa ne ku nya mu. Misan pu, uling keng pin inner circle ning familia, karin ya magagamit. Agamit ku ne keng ning tauli kung parokya. So, nung simba ka pu king Marquee, keta king mall king Angeles, mas kilala ku pu ketang amanuan dang paring mataba kesa keng Apung May ne pu. O yan, sinimba ya pu ining mikit keni tindara ku. Kukutnan na ku, ana. "Among," ana, "kilala me i Janelle?" "Ninung Janelle?" ngaku. Ini pung dara ku ngeni, asawa ne pu ning bunsu da di tatang ku. Ngana sinabi, "Paunakan ke," ngana, "minuli ke misan Santa Rita," ngana. Sasabian na, "Ya pung May kanu, pangunakan ke ba?" "Ate," ana kanu kaya, "atin ka palang pangunakan a pari," ngana. "Ay, ate," ngana, "pangunakan neng bapa mu," ngana. "Itang paring mataba," ngana kanu. Me-offend ya kanu ining dara ku, ne pu. "Ing amanuan mu ya pung May?" ngana kanu. "Opu," ngana kanu nining pangunakan. "Ot ausan meng paring mataba?" ngana kanu. "Bakit? Close kayo? Close kayo?" ngana kanu. Ining lugung pangunakan, e na balu makananu na explain. "Ay, ali," ana, "aliwa ya ku minunang minaus kayang makanyan. Ya mismu," ngana, "keng misa na, ausan ne ing sarili na paring mataba." Nya pu nyang mikit kami, "Among, kilala me i Janelle?" ngana. "Ali ke pu," aku. "Pangunakan ke," ngana, "ot ing aus na keka paring mataba?" ngana. "Ay, ante, e na ka magtaka. Halos mabilug a Angeles, deng makibalu kaku ing aus da paring mataba," ngaku. "Ah," ngaku na, "balaku," ana, "ala yang modu ining pangunakan, tampalingan ke sana," ngana. "Sukat ausan na kang paring mataba," ngana. My dear brothers and sisters, kaluguran kung kapatad, neng kai pu, potang metung a tau, ayayaus mu ne ketang mialiwang lagyu, angga na ketang pamangilala mu keya, buri nang sabian mas malalam na ing ugnayan mu kaya. Ale, mas malalam na pu ing kekang relasyun kaya. Kening ebanghelyung dimdam ta ngeni, kitnan no ning Ginu ring alagad, "Ninu kanu yaku agpang king sasabian da ding aliwa?" At mialiwa na pin pu ing pakibat, ngara ring aliwa, ika kanu i Juan Bautista. Ngara ring aliwa, ika kanu i Elias. Ngara naman ding aliwa, metung ka kareng propeta anyang minunang panaun. Well, that is understandable. Others la reta. Ngeni, ikayu, within my inner circle, ikayung malapit kanaku, ikayung kakaluguran ku, ikayung halus aldo't bengi kayabe ku, ninu aku para kekayu? So the Lord was expecting a much intimate answer. Maninaya ya at manintun yang mas malalam a relasyun at ugnayan karela. Siguru rening alagad mipaglalawe na la, at kaybat i Pedro a masikanan lub, ya nang karelang inutusan, "Sige na, sabian mu na, sabian mu na." At mekibat ya i Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios. Ika ing Mesias." Amnam, tinud la ne pu. Anya pin ing Ginung Jesus, anyang sabian nang ika ing Mesias, ika ing Kristo, ika ing Anak ning Dios. Anang sinabi karela, penabili na, e ra sana panyabyan iti kaninuman. Neng kai pu, metung ya kareng maragul a pisasabian iti kareng biblical scholars kanu. Nanu ing buri nang sabian o e na buring papanyabyan nung ninu ya? Eventually, apin ing misyun na yan. Eventually, mibulalag naman talaga ing eganagana king ya ing Anak ning Dios. Pero kabang migugunam ku, ing metung pu kareng dimdum kanaku, yapin itang e me papanyab yan anggang e ka pa siguradu. Ale? E me papanyab yan ing metung a bage anggang e ka pa talaga tune, siguradu, at kumbinsidu king metung a bage. Kening ebanghelyu ngeni, mekad e pa makanta kalalam, e pa makanta katalik, e pa makanta karagul ing kasalpantayanan da ding alagad. Kumbaga king prutas, bubut ya pa, palulutan ne pa ning Apung Ginu, paragulan ne pa at palablaban na pa ning Apung Ginu ing keyang sarili, agpang king pamangilala ra ding alagad. Wa pin naman, makananu meng ipanaral ing metung a tau a e mu naman bitasang kakilala o mababo mu ing pamangilala mu kaya. Anya pin naman ing hamon king balang metung kekatamu, yapin iti, itamu a meyaus manaral king lagyu nang Kristo, yapin itang kilalanan ya pang masalese, to have an intimate relationship with Him. Lalu na, keraklan kareng kekatamung kayabe ngeni, yapin deng katekista, ale? O yan, metung yang hamon anting metung a katekista, king saup na pamamilatan nang San Lorenzo Ruiz, panikwanan tamu sanang mikamalalam at malapit a malapit pamangilala kang Jesus. Alben taya pu ing patulud na ning San Lorenzo, uli na ning keyang malapit at malalam a pamangilala king Ginung Jesus, patibye na, ikwa nang adaun para keya. Ing kutang makanta na kalalam ing relasyun tamu, ing ugnayan tamu, ing kapanaligan at kasalpantayanan tamu king Apung Ginu, kalupa na agyu tanya namang ipagkalub ing bie tamu para kaya, pauli na ning kekatang pamakikaluguran king Ginung Jesus. Amen. Kapatad, ala yang ipasubaling tau o balayan ing Dios para karing sabla ya. Ing bukud mung aduana, metung a masapsap a lugud at matibe kapanaligan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing mabilug a Santa Iglesia maging pekakatawan nang Kristo king pamangawang mayap king parang tau, at pamanyambag ning Ibpa kapamilatan ning dapat a mayap. Panalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban tuparan da ring sabla ing karelang katungkulan king Dios balang Domingo at fiestang mangilinan, kapamilatan ning pamidaun king misa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ding dirimla king kasalpantayanan, tanggap lang bayung sala a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing kekatang kapamisanan mika malasakit ya king kalinis at ikasanting ning bale ning Dios, at mabiasang sumaup king obra king parokya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ituru mu keng lugud at salpantayang kabilugan a pusu keka king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia papasyag ming kamatayan ning Ginu. Tanggapan mu sa reting ain a yayampang mi at saupan mu keng tuki keya kambe ning lugud, uling ing mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang pasibayu mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, maus tamu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, tagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Talakad ta pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka. O kabulasan ding masakit a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Amen. Talakad ta pu. Antipona. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman karin na ku daralan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king Eukaristiyang pisulu-suluan mi ngeni, pasiknangan mu ing bie mi, kapamilatan ning kekang Espiritu, tumubu naman sanang matatag ing bie mu karing pusu mi, at makapanatili keng tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Virgen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu ing kadua nang aldo ning kekatang Triduum kang San Lorenzo, abak ya, alas 7 ne pu ning abak. Mikit-ikit ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among.